بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, тагӀзирабиялъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана имамас яги гьев имамасул наибас тагӀзир гьабулин абун, Аллагьасе гӀасилъи гьабиялъе гӀоло жиндихъ хӀадабиги гьечӀеб, гьединго кафарат кьейги гьечӀеб, Аллагьасул хӀакъ букӀа гьеб Аллагьасе гӀасилъи яги адамиясда, инсанасда хурхараб хӀакъ букӀа гьеб. Мисалалги нехеца цӀалана, шаргӀалъ цин-цин тагӀзир гьаби бихьизе гьабулин абун, лъолин абун, гӀасилъиги гьечӀогун, гьев чиясда релълъун жинца гьединаб гьеб музыкальный алат хӀалтӀизабиялдалъун хӀалтӀи гьабулев жиндихъ Аллагьасе гӀасилъи гьечӀеб, барабан бухун хӀалтӀи гьабиялда релълъун нехеца гьелъие мисал жиб цӀалараб. Гьединго цин-цин гъоб тагӀзирабиги букӀунарин абун, гьединго хӀадаби букӀунгутӀигун цадахъ, гьединго кафарат кьей батунгутӀигун цадахъ, ай лъабабго цадахъ букӀунарин абун, гьитӀинаб мунагь ккеялда релълъун, жив квешлъи гьабиялдалъун машгьурлъичӀев чиясасан, ай лъикӀав чи абун машгьурлъарав чиясасан, я кафарат кьезе кколарин гьесин абун, хӀадги гьабуларин абун гьесие, гьединго тагӀзирги гьесие гьабуларин абун, гьединго нехеца цӀалана гьев чиясда релълъунин абун, жинца гьев чи чӀварав жиндир чӀужуялда зина абурав вихьарав, Ибну РифгӀат абулев гӀалимчияс бицараб жоялда бан, гъос гъов чӀванахъа цо чӀухӀи кӀодолъиялъе гӀоло, гьединго ццин бахъиналъе гӀоло, батӀиналда гъов чи чӀвазе бегьулин абун, загьиралда чӀвазе бегьичӀонаниги, гьев чиясеги гъоб тагӀзир гьабуларин абун, гьединго хӀадги гьабуларин абун, гьединго гъоб кафаратги гьес кьезе кколарин абун, гьединго гъоб тагӀзирабиялъ жаниб бачунин абун кафарат кьезе тӀадаб букӀинги, Рамазан моцӀалъ къаде къоялъ цо чияс жиндирго чӀужуялда жимагӀ биялдалъун кӀал хвезабунани, гьесие тагӀзир гьабизеги, гьединго кафарат кьезе гьес тӀадаб букӀунин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «ويحصل التعزير بضرب غير مبرح وصفع وهو الضرب بجمع الكف». Гъоб тагӀзир гьаби, ай гӀакъуба гьаби лъугьунила кьабиялдалъун, лъикӀ унтизабулеб гореб куцалда, лъикӀ унтизабулеб гореб куцалда кьабиялдалъун тагӀзир гьаби, гӀакъуба гьаби лъугьунила, мисалалъе босун, имамас. Гьединго гӀакъуба гьаби лъугьунила, тагӀзир гьаби лъугьунила сафгӀалдалъун, гьеб бугила хъат жинца данде къаялдалъун, килщалгун цадахъ ай заркьабиялдалъунха. Гьединанги тагӀзир гьаби лъугьунила. أو حبس حتى عن الجمعة أو توبيخ بكلام أو تغريب. Яги тагӀзир гьаби лъугьунила жани тӀамиялдалъун. Мисалалъе босун, имамас Аллагьасе гӀасилъарав чи жани тӀамун, гьелдалъунги лъугьунила тагӀзир гьаби, гӀакъубаби. Жеги-жоги рузманалде веччачӀогун гьединанцин жани тӀамизе бегьулила. Яги каламалдалъун, гӀайиб чӀваялдалъун, бадичӀвай гьабиялдалъун, гьединаб куцалдаги тагӀзир гьаби лъугьунила. Яги шагьаралдаса как къокъабизе бегьулеб бакӀалде рикӀкӀадавиялдалъун, гьединанги тагӀзир гьаби лъугьунила. أو إقامة من مجلس ونحوها مما يراها المعزر جنسا وقدرا. Яги мажлисалдаса эхед вахъинавулев, гьединанги лъугьунила тагӀзир гьаби. Гьелда релълъараб жо гьабиялдалъунги, мисалалъе босун, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, бетӀер гӀицӀабулеб буго, яги гьумер чӀегӀерабулеб буго, бетӀер кӀвазе бокьуларев чиясул бетӀер кӀвалеб буго. ХӀамаялда гӀаксалда гӀодокӀинавун гӀадамазда цеве сордизавулев вуго. Гьединал жал гьариялдалъунги тагӀзир гьаби лъугьунила. ТагӀзир гьабулев чиясда лъикӀаблъун жиб бихьулеб жалаздасан. Тайпаялъул рахъалъан букӀа гъосда гъоб лъикӀаб бихьулеб, гьединго къадаралъул рахъалъан чан нухалъ кьабилеб, мисалалъе босун, Гьединан гъоб тагӀзир абулев чиясда лъикӀаблъун бихьулеб жоялдасан нехеца рехсарал жалазда рехияралдалъунги тагӀзир аби лъугьунила. لا بحلق لحية، قال شيخنا وظاهره حرمة حلقها, мегеж кӀваялдалъун тагӀзир гьабиларила. Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абулеб буго, гьелъ загьиралда тӀоритӀил абулела, ай, мегеж кӀваялдалъун тагӀзир гьабиларин абураб жоялдалъун, гьеб мегеж кӀвазе гъоб тагӀзир абиялъе гӀоло, ай, гӀакъуба абиялъе хӀарамаб бугин абун, гьеб магӀна кьолила гьелъ. وهو إنما يجيء على حرمته التي عليها أكثر المتأخرين. Гъоб мегеж кӀваялдалъун тагӀзир аби, мегеж кӀвазе хӀарамаб букӀиналда бан гьеб гьединан бачӀунила. Ай, мегеж кӀваялдалъун тагӀзир абунгутӀи хӀарамаб букӀиналда бан, нахъе рачӀарал гӀалимзаби гӀемерисел гьелда рукӀиналда бан, ай, мегеж кӀвазе хӀарамаб бугин абун гӀемерисел нахъе рачӀарал гӀалимзаби рукӀиналда бан, гьагъа бачӀунила, ай, мегеж кӀваялдалъун тагӀзир абунгутӀи, гьеле гьеб рагӀиялда рекъон бачӀунила. Ай, мегеж кӀвазе хӀарамаб бугин абулеб рагӀиялда рекъон. أما على كراهته التي عليها الشيخان وآخرون فلا وجه للمنع إذا رآه الإمام، انتهى. Амма мегеж кӀвазе карагьатаб бугин абураб рагӀиялда бан, гьеб карагьатаб бугин абураб рагӀиялдаги ругел Нававиявги, нехер мазгьабалъул гӀалимчи, гьединго РафигӀиявги, гьединго гьел гурел цогидал гӀалимзабиги. Гьеле гьелда бан, ай, карагьатаб бугин абураб рагӀиялда бан мегеж кӀвазе. Гъоб тагӀзир аби мегеж кӀваялдалъун гьеб нахъе чӀваялъе нух гьечӀила. Имамасда гьединан гьеб лъикӀаблъун бихьанани, лъугӀанила. ويجب أن ينقص التعزير عن 40 ضربة في الحر وعن 20 في غيره. ТагӀзир абулаго, гъоб дагь гьабизе тагӀзир аби 40 нухалъ кьабиялдаса, эркенав чиясда кьабулаб бугонани, гьединго 20 нухалъ кьабиялдаса дагь гьабизе эркенав горев чиясул хӀакъалъулъ, гьединан дагь гьабизе тӀадаб бугила. ИгӀанатул тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гьеб бугила, ай, 40 нухалдаса кьабулаго дагь гьаби эркенав чиясда, гьединго гъолагъасда 20 нухалъ кьабиялдаса дагь гьаби. Гьеб бугила, кьабиялдалъун тагӀзир абулеб бугонани. Амма жаниб тӀамиялдалъун яги шагьаралдаса рикӀкӀадавиялдалъун тагӀзир абулеб бугонани, цо соналдаса эркенав чи гъодинан жаниб тӀамулев вугонани яги рикӀкӀадавулев вугонани, цо соналдаса дагь гьабизе тӀадаб бугила. Амма лагъ вугонани, бащдаб соналдаса дагь гьабизе тӀадаб бугин абун хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. وعزر أب وإن علا وألحق به الرافعي الأم وإن علت. Инсуца тагӀзир гьабилила, кигӀан эмен тӀадегӀанав вугонанигицин, ай, инсул эмен вукӀа гъов, гьединан тӀадегӀанав вугонанигицин, кьабиялдалъун букӀа, цогидаб жо гьабиялдалъун букӀа, инсуца тагӀзир гьабилила. Имам РафигӀияс, нехер мазгьабалъул имам РафигӀияс инсуда нахъ регӀизаюнила эбелги, гъодинан тагӀзир гьабилин абун, тагӀзир гьабиялъулъ. КигӀан гъой эбел тӀадегӀанай йигонанигицин, эбелалъул эбел йигонанигицин. ومأذونه أي من أذن له في التعزير كالمعلم صغيرا وسفيها بارتكابهما ما لا يليق زجرا لهما عن سيئ الأخلاق. Гьединго гъоб тагӀзир гьабилила инсуца жиндие тагӀзир гьабизе изну кьурав чияс. МугӀалимасда рехун. МугӀалимас жиндие изну кьун батанани, тагӀзир гьабилила лъие, гъов инсуца букӀа, мугӀалимас букӀа, инсуца жиндие изну кьурав чияс букӀа, тагӀзир гьабила гьитӀинав васасеги, гьединго гӀантав чиясеги, жал кӀиялго рекӀарал жодоца гьабураб мехалъ рекъолареб жо. Гъов гьитӀинав васги, гъов гӀантав васги нахъе чӀван квешал тӀабигӀатал хӀалтӀизариялдаса, гьелдаса нахъе чӀваялъе гӀоло гъов гьитӀинав васасеги, гъов гӀантав васасеги тагӀзир гьабилила, рекъолареб жо гьабизе лъугьараб мехалъ. وللمعلم تعزير المتعلم منه. МугӀалимасе бегьулила жиндасан гӀелму лъазабулев вугев мутагӀалимасе тагӀзир гьабизе бегьулила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца гӀамал гӀелмуялда рекъезабизе, гӀелмуялда нихъ нахърилълъинеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.